En yen, en yen, en yen, en yen. Athɛ̈k Muɔnyjäŋ, acuk puɔl, wok Muɔnyjäŋ, you know. Acie yï nu, na cï raan luɔi request, ku cï raan yï gam, ke yï kat, ke yï kïn yï cök lɔ bä riŋ Messenger, eh? Ku thiëc raan. Sawal la thiëc raan, a sawal khususiyat, yïn ŋön yï kïn ŋic wek raan. Ku jɔ gual athïn, ku thiëc raan lë rɛ̈ɛ̈r baai wek monydu ku mïth. Eŋö cï wëldu thïn? Rɛ̈ɛ̈r raan baai ke monyde, rɛ̈ɛ̈r raan ë tök. Acie wëldu. Kɔn nyin ŋic wek raan. En yen. Ëlë dï cïn nyin ŋic wek raan. Rëër, ku jal a wɛ̈t piɛth, en ë wɛ̈t piɛth jal a dhiëëth. Acie yïn du bä kua kat ku riɛɛŋ yï kïn cök lɔɔk. Eh? Ku thiëc ɛn, ëlë tim atiëp. How are you? Ka luɛl an piɔl. Eh, ka luɛl rɛ̈ɛ̈r baai wek monydu ku mïthku. Eŋö du mïth kë thiëëc ku yïn ya tïŋ every day ë Facebook yic wek yen. Wën lu yïn a request, yïn cï la profile dï, eŋa na cï la rop, ku yen little family de ye guɔ tïŋ. Wɛ̈ɛ̈tkiɛ̈, ɛn man wɛ̈t. My husband kekë yɛn always in the Facebook, aca ye tääu path, aya tääu by reason, le kɔc ë thiëc, you know. This thing aya luɔi annoying, aca nhiaar. Wok cït puk röt a luɔi respect, ku aya luel Facebook kën, adek ë röör ë nyïïrkiɛ̈, ku diäär wɛ̈ɛ̈tkiɛ̈, ya jama, jakë kɔc cɔl ke kuc jam. En ë subject jam ɛn thïn aköl, acan bä ŋic. You know, kënë video camera cï kɔ̈ɔ̈c, ku kënë thiëc khususiyat, en aŋön cï cath thïn, en yen. Na ye looi yïn nyan ë kɔc, ka päl. Aye looi yïn nyandï, ka päl. Aye looi yïn wëndï, ka päl. Aye looi yïn wämääth, ayï röör kuɔ aya. Ku yekë looi, ka pälkë. Amɛn tim atiëp apɛi, yakë luöi kɔckun kɔ̈k, ku jakë luöi yɛn. You know, na wïc bä ya friend ë Facebook yic, ë friendship, en ye tuɔɔc. Acïn friend dɛ̈t ë tuɔɔc. Na ye tuɔɔc, ku luel an wïc tiiŋ ŋɛk, or an wïc mony ŋɛk, you know, ke tɛk, cï raan ë lu accept. En ë subject bɛ̈n jam thïn ya jama, wok Muɔnyjiëëŋ, ku na cuk luel ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ, ka muk nöm, ka ŋicku muk nöm adït. En yen, en yen, en yen, en yen, en yen. A kɔc corruption. Corruption aye jɔɔk ya can bä tïŋ raan dɛ̈t awuöt bei baai, ku la cuat piny pïïric, ku la mony raan dɛ̈t awuöt bei baai, ku la cuat piny fi nihaya. En ya corruption ka kën, ke yen corruption acï yiic Junub Sudan, ka cï yiic zato, të rëër wok thïn ka diäär anyɛi kek bɛ̈ɛ̈i. Be corruption ciɛt den, mony telephone yic, mony Facebook, not me. Tim atiëp. Anyway, en yen, en yen, en yen, en yen. Thiëëk. Kɔc kɔ̈k agät, cï mën my sister, nyan paandiɛ̈, ku wan queen of Facebook. Gal moc alë bï thiëëk. En yen. Ɛn ë dɔl, ɛn cie jam thïn, kë nhiaar kan ɛn ye raan jam thïn. Lanu, acï lë bä ja bɛ̈n ku ja lueth, en ja ŋään alë nhiak, ku lë piŋ lë mony tim atiëp acï thiëëk. Ke ya tïŋ ë ya Facebook aya ready. En yen. Ke yen, subject kënë bɛ̈n jam thïn today. Ku anɔŋ story dïn thïn bä ja kɔn lueel, story attached to that, story man an tïŋ diäär kaarou acï rac, ee tïn ciɛɛŋ nan Muɔnyjäŋ. Ku apiɛth thïn kɔc të pan Muɔnyjäŋ, ku arac thïn kɔc të geeu. Ku bä ja tëëdic. Wek kɔc dhiëëth ye thiëëc, acäk ciɛt ku aköl, abäk ja piŋ. En yen. I hope yakë ya piŋ clear. En, ë moc, en acï thiëëk, ku cïn kë tiiŋde, jëkë rëër. Na lekë rëër, ka cï Nhialic ke lor be meth. Acï nyanen dhiëëth, ku jëkë rëër. Na lek rëër, ke yen acï Nhialic acï nyaai. Tiɛɛlda kë wok diäär aye til ayï tiŋ cï la piny ë tiɔpic. Yen acï ja bɛ̈n lök thiëëk. Na le thiëëk, ke tiŋ nɛn awën bä, acï ja bɛ̈n ku bï ku yï rëër baai. Na bï ke mony kën, an nhiar tiŋde, tiŋ nɛn wän kën. Ka love dɛn wän nhiar en tiŋ nɛn wän kën. En nhiar tiŋ nɛn awën cï thou kën. Ka nhiër wän nhiar en tiŋ nɛn kën, ku kek adäŋ meth, acï luöi hawlu mɛnhde kɔ̈u. Anhiar mɛnhde, but nhiëërde cie nyin juak amääth. En acï tik ja thiaak ke ye raan rɛ̈ɛ̈r kek mïth. Acï tik acï gam, cï nya cï ja gam ku jɔ bɛ̈n. Acï moc ja luk adɔ̈ nhiëërdɛn thiin, gal yen ka nhiaar mïth. Na jɔ mɛnhde la dhiëëth, ke nhiëërdɛn wän nhiɛɛr en mɛnh monyde, ke jɔ yic waar. Ajäl a thïn, jɔ mïth aye cï ja yɔŋ. Ku meth ka nhiɛɛr wun, na wun le wun tïŋ, wun ë la luɔc na le bɛ̈n, ke kë cam, wun tääu yenɔm, ka cie cam, ka kïn mɛnhde cɔɔl. Adek röör kɔ̈k, na ye tik jïïr looi, ke yï bɔ̈ ku nyuc, ku yï tɛ̈ mïth yïnɔm ku cam, ku cï ŋic cï mɛnhdu lök cam, wala kïn mɛnhdu cam. Ku adek röör kɔ̈k, hata ba tiŋdu cɔk ŋic, en yen ka ŋic mɛnhdu ciëëŋ, ka Daud thiin cïn ë mɛnhde, ë tɛ̈ raan piɔ̈u. Yen na cï miëth aye bɛ̈ɛ̈i, ku cɔɔl mïthke ëbën, mïthkɛn kä kaarou. Tiŋ nɛn ë mɛnh thök en cï dhiëëth, ë nya en cï dhiëëth ya, ku jɔl a nyin nɛn tiŋ nɛn wän cï thou. Aye ka cɔɔl, ku nyuc bï cam ke keek. Na wën le tiŋ de tiŋ, cï cïn zaman monyde thɔ̈ɔ̈ŋ ka bɔ̈, ka ye tiŋ nya ye nyin nɛn ŋuɛ̈n kënë ye tuɔɔc aɣeer, bï la ɣɔɔc ë käŋ. Na la ka lök miëth bɛ̈ɛ̈i, ala ka monyde jai cam, ku tiit mɛnhde bï kɔn bɛ̈n. Na cï mɛnhde ja bɛ̈n, ke jɔ bɛ̈n ku jɔ cam kekë keek tök. A wën le tik le tïŋ, go le kënë mɛnh kën ka cam manic. Yen ë lë ba nɔ̈k, tiɛɛl ë tik, en ye Muɔnyjäŋ käŋ thɔ̈n, ë lë tik aye til, ayï yïm, le ke domde, len e yip. Dom de wïc bï la yip, bï mat domde të cï domde kuur, ku domde wïc bï guɔ thok, ku de kërɛc ë tɔ̈ tënë moc, ku luel moc le yip, ka ŋic ka luel yip aliu, ke domde. En ye, e yen nyin ma. Atil mɛnh bï cam e yen, mɛnh cïn man dɛ̈t bï bɛ̈n bɛ̈n tɛ̈n, e yen, en e man mïth. Acï jäl a thïn, ku cïn ke këdäŋ ɣɔɔc. Cïn ke thim, acï jäl a bɛ̈ɛ̈i. Ku bï awïc bï meth, ku bï ɣook, ku bï nɔ̈k, ku bï a mɛnhde kekë yen, kek dɔ̈ŋ kekë moc. Ajäl a thïn ku cïn ka thïïr en jɔ liääp. Na cï jäl liääp, mïth aköl acï ke ja bɛ̈n luɔi. Ayï nyin nɛn awën ë thou nyin monyde, ku aye meth cɔl ama. Ajäl a thïn, ku jɔ athïïr liääp, ku jɔ lɛ̈k kek nyuööckë bäk daai TV. Ku jɔ la mäth bäk yic bï thal, ku cïn ka thïïr. Juice acï ja yiëk yic thim, ku jɔ jɔt, bï ja yiën keek kekë mïth, ku bïk a dek. Wën jɔt en athïïr, ke tën awën, ke wën cï kuban awën cï yiëk yic thim, wïc en ben ke nyin monyde nɔ̈k. En abï la ku le cäp tënë nyande. Na le ka ben ala ka jam, en kï kën këdan telephone, acï raan ja guɔ yuöp ka kïn ka wïc ba athïïr bï jɔt. Na le raan yup kënë, le raan ë la daai piny, atɛk ë man meth en cɔl raan dɛ̈t ë la yup. Ajäl a thïn ku jɔ guɔ yup, go telephone dan ja guɔ jɔt. Awïc bï ja bɛ̈n piŋ wël kɔ̈k kada liiric. Wël kɔ̈k loi röt Madina yic, Shamarat, eŋa cï cök baai, ku eŋa cï kɛ̈ɛ̈k kek moc, en awïc bï ja piŋ. Ku wal yen, awïc bï mɛnh monyde nɔ̈k. Jɔ telephone kuök, ajam telephone yic. Abï, ke cïn ka athïïr, ke wën dek thim, en acï wël side wën rëër nyande thïn mɛnh dhiëëth yen, ku ke wën cïn thim, en acï wël mi nyin monyde en awën wïc bï nɔ̈k. Ku lëk mïth le damkä athïïr bäk dek. Mïth aŋön ke daai, ke lɛ̈k kek wek aa ka yɔ̈k däk ka athïïr ka ben koth wei. Mɛnhde cï la thïn ku kuɛny, ku ban awën dek thim ku dek. Nyin thiin awën innocent cï Nhialic man nyaai, ku döŋ piny. Acï athïïr dɛn awën, en bï nyan kënë dek, en acï dek. Ku ŋa cï bɛ thou, ee ti mɛnhde. Ku mɛnh awën til, acï Nhialic de bɛ kɔ̈ɔ̈c kek yen, ku akïn bɛ thou, en yen. Kë luɛl ɛn history kën, ee lɔŋ tiɛɛl, lɔŋ diäär moc. Aye wok diäär aye til, ayï raan cï thou. Të ben yï mɛnhde tïŋ, ke ye wun lui focus, yen apɛi dïït wëliu man, ke bɛn til ku mïth ke bën anhiɛɛr keek. Yen en acï meth acï ja bɛ nɔ̈k, mɛnhden acï bɛ thou. Ku mɛnh awën wïc bï nɔ̈k, acï bɛ poth, paande acï bɛ riääk, Lan yen acï moc ja bɛ yök, mɛnh kënë mɛnh, meth acï ja bɛ thök, ku jɔ meth jɔt ɣɛ̈th pan akïm. Na jɔ meth ɣɛ̈th, ke jɔ la yök meth acï luɔi thamam. Ku ee yen në të baai, ku ee yen ë luɔi athir. Pande cï bɛ riääk, cï moc cï bɛ pɔ̈l, moc cï ja bɛ döŋ kekë mɛnh ɛn, en yen ku döŋ kekë nyande. Cï ja bɛ kuec ë luɛny cï ben thiëëk, raan bï mɛnhde bɛ nɔ̈k. Yen Nhialic, en ë nyiɛɛi tiiŋde. Ku that how a true love kën acie lan nhiɛɛr en tiiŋde madït, cï tiiŋde bɛ̈n thiaak ku cien ke meth cop woi baai or cup kɔcken bï la rëër. Ee lɔŋ tiɛɛl kën en yen. Pan Muɔnyjäŋ, të cï raan thiëëk, pan Muɔnyjäŋ kek aŋic. You know, na rɛ̈ɛ̈r raan pan Muɔnyjäŋ cï min yɛn tim atip asa, 20, almost 23 years. Döŋ couple months or 6 months or some few months, bï raan a 23 years baai. Aye pan Muɔnyjäŋ në rëër raan thïn. Wek kɔc dhiëëth jam, ŋö cän jam wër thiëëk? Yen abï athiëk cök, or ŋö cïn jam bï moc thiëëk? Ajakï piŋ en wɛ̈t diaköl. Tënë en pan Muɔnyjäŋ, yen rɛ̈ɛ̈r raan thïn. Ku thiëk monydiɛ̈ ka ŋiɛc, love abï luɔi share le wook, or nhiër abï luɔi share le wook, lan kɔc të pan Muɔnyjäŋ. Yïn paandu, tiiŋdu aye thiaak, ku cïn ke pan tiiŋ dït ker, ba yiëk ɣɔ̈kke, ku yiëk thokke, ku yiëk ajïthke, ku yiëk këriëëc bënde, ku rapke, ku jɔl a thiëëk. Kɔc të geeu, akuc man atik bï kac bër. Either ba tiiŋ tök thiaak, ku jɔt ba ja ɣäth pan Muɔnyjäŋ, ku jɔ döŋ wek tiiŋ tök Madina. Tiiŋ awën të pan Muɔnyjäŋ, abï jal amam, ke kɔc rɛ̈ɛ̈r ë yen, abï jal apur, na yök ke ja ciët laŋ, ë kë cïn nɔm moc. Ku yïn ë rɛ̈ɛ̈r wek tiiŋ tök. Mïth aye jal adɔm bei ë cök, ba ke ja bɛ̈ɛ̈i school yic. Ku ka cie mïth ëbën, kek ke ɣäth school yic. Mïth kɔ̈k aya mazlumin, acie gät, lan manden acï lëu bï döŋ pan Muɔnyjäŋ ke ye thuum. Manden aye döŋ kekë mïth kɔ̈k, mɛnh bï lök atooc, mɛnh dhɔ̈k bï ɣɔ̈k ala tïŋ, wään thɛɛr liu pan Muɔnyjäŋ, liu gät pan Muɔnyjäŋ, ayï mën ya cie mïth ëbën ke gät. Ku mïth tiiŋ awën, ke rɛ̈ɛ̈r geeu, kek abï gät ëbën. Acɔŋ bɛn ameth thiäär en cï dhiëëth, ke mïthke agät. Ku tiiŋ awën cï ja ɣäth pan Muɔnyjäŋ, mïthke acie gät. Ee that one of thing man ɛn thiëŋ kɔc të geeu. Na wïc ba thiëëk, looi bei ku geeu kedhie kɔc arëëu. Cɔl diäär ku ke rɛ̈ɛ̈r geeu kedhie ëbën, cï mën kɔc pan Muɔnyjäŋ ë looi, ee tiiŋdu, ee ye rëër baai kekë mïthke, na ye mɛnh cï wut lëu, ke bï bei ku ɣäth wut. Ku bɛn mɛnh bɛ̈ɛ̈i bei ku ɣäth wut, kɔc wään ë mïthken ɣäth wut yic. Na ye nya, ke yäth bï la wut. Na ye dhɔ̈k, ke ɣäth bï la wut, ba mïth diäär ku bën ba ke thɔ̈ɔ̈ŋ nyïïn. Acïn mɛnh tiiŋ ë pɔ̈l ka cï la wut, na kïn mɛnhdu la wut, ke mïthku ka kor. Yen ë kë man an thiëŋ diäär, cän jam thïn, you know, tënë kɔc të geeu. Lan adäŋ mïth tiiŋ tök aya mazlum, tiiŋ awën cï ɣäth baai. Ajɔl a lui kä baai, while yïn yen, kë rem en, kë yïn en, ajɔ atik smian, tiiŋ raan kua cï tïŋ. Eŋö rem e, eŋö ne cam, en yen ë tök kën. En ë kën an biɛt, cän jam ë thiëëk yic. Ayï ɣɛn ku thiëëk ya cök, lueth aca tör, wala ca kan la thiëëk yic, ku na la bɛ̈ɛ̈i, ma bï bɛ̈ɛ̈i, ku na la bɛ̈ɛ̈i, ka cie cɔl ma. Yan yen ë moc kë mat ku wek yen. Mïthke, alë ba ke nhiaar. Na bï ku gut paandu piny, ku yɛn ya rɛ̈ɛ̈r paandiɛ̈, ku yen ke rɛ̈ɛ̈r paande, an cï wïc ke la wek yen. Lakin röör kuan tök geeu, akuc man abɛ̈r bɔ̈. Të cïn kɛ̈ɛ̈k wek tiŋdu, ba kɛ̈ɛ̈k wek man mïthku. Ke wëlkun awën cï wek ke kɛ̈ɛ̈k, wël baai macädït. Kek aa yïn nya jal a rɔc nöm, yïn jɔ nya la thut yɛn tik aca puɔ̈l, tiŋ kënë tiŋ rac, ee tiŋ näk ɛn, ee tiŋ looi ɛn ënɔ̈. Wal yïn le yïn lɛ̈k nya ku luel ke ciɛɛŋ nan Muɔnyjäŋ. Wok Muɔnyjäŋ wok bër. Acï la look ya, nyan tui ajɔl a rac nöm ke yï tiŋ kënë acï ben wïc. Wal yïn a kɛ̈k thïn, asrar pan nun, a jɔ kek a jɔt bën ba kek a lɛ̈k nyan cï ŋic. Ala ke jɔ yï gam, ku jɔ bɛ̈n. Ala bï baai la, ke tiŋ nun awën yök baai. Awën ee lɛ̈k en ke cï ben wïc, ku kɛn puɔ̈l. En abï bɛ̈n ku en jɔ bɛ a dhɔ̈l guɔ̈p, na jiɛɛm ke yï tïŋ cök, le yïn, lanu monydu acï la ɣaac le yen. Na la, ka cïn athɛɛr yen tiŋ dït en ë bɛn bɛ theek. A kɔc geeu kënë, na ye kɔc pan Muɔnyjäŋ ee yïn thiëëk, Ba tiŋdu thiaak, ku ba tiŋ tui. Ke ŋic man mïth arɛ̈ɛ̈r baai, acie bɛ̈n ku dööt tik. Lakin aa kɔc geeu, yïn la thut, or yïn nyal awïc, be rin tiŋdun aŋö rɛ̈ɛ̈r baai, be macakil kun thii wën, akë ke looi baai, kek aye yïn nyal athut. Na le la tik bɛ̈n, ke bä ke ye raan cï tiŋ awën të baai ke cï wïc, ku kek aa diäär ë rëër ke thär. Na ye mony cie luel ka thiëk, bï luny bei ka thiëk, eh? Bï tiŋde nyuööc ku luel yɛn an thiëk. Ku le nyan tui le wïc ku luel yɛn an bär, ke ciɛɛŋ ë Muɔnyjäŋ. Ku yï, ku thiɛɛk, ku bï ku nyuuc kekë yïn, ku luel kënë tiŋ nhiën dït. Ku yïn tiŋ nhiën dït, kënë tiŋ nhiën thii. Acä wïc bï ŋɛk bï dööt. Ka cï kɛ̈ɛ̈k. Ku tiŋ dït lëu bï rɔt theek. Lakin abä tiŋ thii, ke ŋic athrar tiŋ dït. Ee tiŋ cïn piɔ̈u, ee tiŋ kënë looi, ee tiŋ ya luöi macakil. Ke bɛ̈n ka cath ka cït kiɛth. En yen ka bɛ̈n. En ee reason, cɛn jam wɛ̈t thiëëk. Cɛn en luöi ca jɔ bï raan ala thiëëk. Wek kɔc ya thiëëc, tim atiëp ŋö cïn jam thïn. I hope sawaldun ca luöi answer. Bäk piŋ. En yen. Ke man an thiëëk, ee wïc nu tiŋ tök aye, cï min yɛn asa ku thiëëk ya cök, yɛn jɔt bï ya jak ɣät pan Muɔnyjäŋ, kuany cï kë cï kɔn rëër pan Muɔnyjäŋ, and then ku jɔ tiŋ awën jɔ bɛ̈ɛ̈i, en jɔ bɛ̈ɛ̈i rëër geeu, ku jal a rëër pan Muɔnyjäŋ, mïthkië, eh? Mïthkiën abäk abï gät, mïthkiën abäk acï bï gät. Lanu mi yɛn aye mɛnhde ye puɔl bï rëër kekë yïn, ee tök ë kën. Na de kë kuan thii ke yeku ke teet baai, ke ka jɔt en ke röt ben ke nyal athut, yen tiŋ kënë cä ben wïc. Na le ke tik bä, ka dhäl yïn. En ee kënë thiëŋ diäär, ë ye rɛɛc, ku na ye mony kääc wär ke yiic ciɛɛŋ nan dït wär kuan thɛɛr, ka lë bï thiëëk. Ee röör dhië, ku ciɛɛŋ, ku jɔl a lëu tiŋ tök abï ya ɣät baai, ku tiŋ tök arɛ̈ɛ̈r Madina, en kë cɛn ë jam wär ë thiëëk. I hope sawaldun wek kɔc dhië ë ya thiëëc, cä luɔi answer. Ë lɔŋ thiëëk ë kën. Ɛn abï ja bɛ̈n athïn. Wek aba bɛ lɛ̈k story tök. En yen, en yen, en yen, en yen. Ku story kën, aba luɔi attach ade kë thiin dɛ̈t wïc bɛ̈n jam thïn. En yen. Lɔŋ thiin family. Yen. Raan acï ja thiëëk ë pan Muɔnyjäŋ. Ku yen arɛ̈ɛ̈r kekë tiŋde, ku nhiar tiŋde. Kɔc aliääp, atɔ̈ everywhere, ayï pan Muɔnyjäŋ. Kɔc dhië, ee yïn tiŋdu, lɛc nɔm, atɔ̈ thïn ayï pan Muɔnyjäŋ. Aye ade kɔc ye Muɔnyjäŋ lueel gal Muɔnyjäŋ akuc nhiëër. Muɔnyjäŋ acie diäärken lɛc nïïm, anyïïr Muɔnyjäŋ, nyïïr tɔ̈ geeu. Lakin Muɔnyjäŋ të pan Muɔnyjäŋ aŋic nhiëër. Ku aŋic bïk nhiëërden bïk looi ëdï, ku aŋic kë bïk diäärken lɛc nïïm adï. Yen yen, na ye wok tën yïn ë cɔl a honey, ku cɔl moc a honey, ku keek kɔc të pan Muɔnyjäŋ kɔc dhië nhiar diäärken. Yen yen ɛn bɛ̈n history raan kënë ɛn bɛ̈n ë jal lueel. Yen moc ë la thïn. Tiiŋ nɛn kën mën thut en nɛn en nyan nɛn. Aye cɔl ke kiëc, ku aye cɔl ka ciɛk weŋ. Lɔn Muɔnyjäŋ kën Muɔnyjäŋ kek weŋ ë kë ril. En yen. Të luek kek cööt, ke ye lɛ̈k wën riëëc kek yen ku jɔl a pan wun. Ɛn ala kiëc aköl, kek ciɛk weŋ ala ke neem. Yen ë ja bɛ̈n, nya ye cɔl kiëc ku ciɛk weŋ. Acïn nya ja rac nɔm jɔ thiaak jɔ bɛ̈ɛ̈i baai. Na le bɛ̈ɛ̈i baai, ai ŋön ye këde cɔɔl ya. Ade yom ënë cɔl man mïthke, ku aye cɔl kiëc, ku aye cɔl ciɛk weŋ. En yen. Awën ke kɔc aliäp jɔl a thïn. Ye yɔ̈ɔ̈k ku lueel yïn, eŋö yïn acie na cɔl kiëc, kek acï ja rëër run, run juäc apɛi. En yen. Ku ë tiŋde ja cɔl rin käk, kek acïn rac nɔm. Nhiëërden aŋön ke kääc thïn cït mën. Jal a thïn, ku kɔc aliäp la thïn, ku jɔ lueel yïn. Eŋö yïn en a cɔl ciɛk weŋ, ku ye cɔl kiëc, wala kek a rin ke ca yiëk en wään. Ku a rin cï an nyaai bän bɛ̈ɛ̈i baai. Yen acï ja bä jam, ku lueel ke nhiaar röt tiŋdï, ku kek a rin nhiaar tiŋdï kek mïth abï wɛɛr ëbën, ku wok abï döŋ baai, ku acï kuec thiëëk. Acie mony cï bär kënë, kënë cööt këya. Kë le ya rɛ̈ɛ̈r baai paande. Cï kuec thiëëk, acï rac nɔm thiëëk, wala acï thiëëk. Mïthken abï jäl, ku wok abï döŋ panda, ka wo ŋön wo röt cɔl kiëc, ku jɔl a ciɛk weŋ. Kek a yen cɔl kaca. En yen, en nhiëër kën, nhiëër kɔc pan Muɔnyjäŋ, ë le kɔc pan Muɔnyjäŋ, Muɔnyjäŋ akuc nhiëër. En yen, Muɔnyjäŋ aŋic nhiëër, nhiëër dan tɔ̈ geu të kën aye looi na cï thök ke guɔ döŋ ku yïn näk tik të cï wek kɛ̈ɛ̈k. Kɔc të pan Muɔnyjäŋ ba lueel yïn päl tik, acïn raan pan Muɔnyjäŋ cï tiiŋde kɔn teem röl, or näk tik. Lakin kɔc të geeu, ayï khawajat cï wok nhiërden, cï wok bɛ dɔm ijasa, apiŋ darling, honey, ŋu bën, a diäär ke nɔ̈k. Lakin wok Muɔnyjiëŋ, wok acie diäär kuan nɔ̈k. A Muɔnyjiëŋ cï ja bɛ̈n cieŋ ɣeer, cieŋ aɣeer yic, kek acï diäär ke na nɔ̈k. Lanu wok kï wok Muɔnyjiëŋ na cuk tök dɔm yic, ke cuk puɔ̈l yic. Ku na cuk piŋ ke cï ŋɛk looi, ka loiku ya. Luel wämäth Mariak wän aköl, ku ë wëndiɛ̈ kaman, ade kööl wän acï jam, ade kë cïn jam thïn. Yen ë le ku wok Muɔnyjäŋ, ku loku thïn, ku kënë tök bï dɔm yic, ku cuk puɔ̈l yic. Yen yen, ë tök kënë. Dɛ̈t ban jal a thïn. Ban bï jal lueel history diɛ̈n tök, ku ba jal lu attach ke këdiɛ̈n wïc ba lu attach ke yen. Ë pan Muɔnyjäŋ. Yen acï raan jal thiëëk, ku yen arɛ̈ɛ̈r baai ke tiɛŋde. Tiŋde cï jal rëër baai, ë tiŋ dït atɛt. Ku yen ka yen Muɔnyjiëŋ. They believe ke kɛn ke ke luɔi believe. Yen ade raan cï rɔt jɔt. For example, ba loc mën Ariath Makuei. Ariath Makuei raan dït ŋic apɛi dït ku raan kec. Yen ade bɛ̈ny yath dɛ̈t cï rɔt jɔt, tëdɛn cï rɔt jɔt thïn. Ë jal apan ku le ku ciɛɛr. Na le cï la ku ciɛɛr, ke la ku nɛ̈k thɔ̈k. Ku nɛ̈k ajïth nɛn, abï rëër ë pan awën ë hel awën yic, en abï rëër thïn. Na la, ke ye luɔi ya nɛn thiin, ku jɔ kac aa ciɛɛr, ku näk thɔ̈k, ku ciɛmkë. Yen acï jal a jäl tëdɛn ë len jäl thïn ë tëmec apɛi. Aja bɛn cath bï jal a pan dɛ̈t. Ë baai yen ca bï gɔ̈k rin ku pan ë jiël en thïn. En ë wei, history en aba lueel apath. Ade kïc message thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Yen acï jal jäl, jɔ bɛ̈n pan dɛ̈t. Na bï, aja bɛ̈n, aja näk thɔ̈k, hel acï tɛ̈ɛ̈n, ë jal ku ciɛɛr yï ŋɛk. Ku näk thɔ̈k, ku näk ajïth. Yen wok diäär kï wok kɔ̈k aa lueth. Tiŋ dït cï rëër baai paande. Awëët ke ka cï dït. Anyïïr ke ka cï ke thiaak. En yen bï ë la dek ma, të wën ë mony dït kënë yen näk thïn kën. Ee ke bɛ̈ny yath kën, ke raan nɛn wën cï rɔt jɔt ke raan de guöp yath yen näk thïn. Ee gual thïn ku la ku miɛc thok bïny mɔ̈u, ke dek muɔ̈n nɛn. Ku cï ke wuŋ ajïth thiin, go gua yiëk en cuet këde. Na cï thɔ̈k nɔ̈k, ke go gua yiëk thok këdɛn thiin, kek aa jal, kek aa acäär kën, kek aa ye biɔth cök. Amuth cïn ke paan nɛn, cïn ke nhom ɣer miit thïn. En jiël en. Acï jal jäl kekë mony ë kën. Acï mony acɔ̈ɔ̈r kënë, acï jɔt. Acï jal cäk bï kek jal la tëdɛ̈t. Mony nɛn dït ë jal lök bɛ̈n baai, na bï baai tik aliu baai yen. Ë jal thiëc na man ŋɔndiën dït ke lueel ka liu. Go jal rëër, tiŋ wën de tɔ̈ baai. Tiŋ wën nɛn kun ya en acï thiëëk. Awën ke kɔc jël raan jël abɛ̈n, ku jɔ bɛ̈n lɛ̈k en ŋɛk ma kë tɔ̈ dït, go lë man mïth, la ka ca yök ka cath kekë raan nan köl wän ë cäär kën. Ka ë bat cïn nïn kaarou jal nɔ̈k kën. En acï raan ë jal lueel këya. Go lë ca yök, go lë lɛ. Go lë man mïth kië, en cï raan acɔ̈ɔ̈r jɔt, go lë lɛ. Go lë pälkë, cal ka la. Na ca kuɔ̈c ciëëŋ, ka bï la tem wei. Ku na ca ŋiɛc ciëëŋ, ka bï la dhuk ë cökë, tënë raan acɔ̈ɔ̈r en cie jɔt. Acï jal cath, a jal atën, ku nɛ̈k keek. Na wën jɔkï dhuk, bïk jal dhuk të wään en jɔt ë mony acɔ̈ɔ̈r rot thïn kën. En kï kën të jɔt yï rot yïn ë muk nhial, bï yï muk nhial. Ala ca jal agadim ke yï cuɛt piny. Awën jɔl a dhuk, bɛ̈ɛ̈i acï ke jal thääp thok. Ajal a dhuk man thikdan wën en jɔt ë rot thïn. Acɔŋ bɛn cɔ̈ɔ̈r, acie bɛn näk. Tiŋ nɛn awën cï jal a jɔt kën, hey. Määu acie bɛn dhim, acïn ajïth ë ke bɛn nɔ̈k, acïn thök ë ke bɛn nɔ̈k, acïn ɣɔ̈k ë ke bɛn nɔ̈k. Eeŋö cï bɛn looi? Mony nɛn dït wään cï nyääŋ piny. Yen yen. Lan yen, acï mony nɛn dït kën acï ŋiɛc ciëëŋ. Ku na kïn ŋiɛc ciëëŋ, ke dït akïn bɛn a dhuk. Acï bɛ la jäl, le dhuk ben ke paan nɛn wään cï nyääŋ piny, le dhuök. Wën len bɛ̈n, aa kɔc aa liääp ke go guɔ kat, ku la lɛ̈k monyde, wun mïthke. Ë la man mïthku, ka cï la dhuk. Go biɛt path, na wën cï ja bɛ̈n, arɛ̈ɛ̈r pan tiŋ nɛn thii. Yen acï bɛ̈n jɔ nyuc baai paande. Go ja bɛ̈n, ku jɔ muɔ̈ɔ̈th. Cï ja bɛ cäk rin kɛn kɔ̈k, akïn bɛn bɛ cɔl mɛnhde. Go ja lël nɔm ŋoth dït, lë cï bäk. Go yen nɔm gut ku. Go lël nɔm ŋoth dït yïn amuɔ̈ɔ̈th. Akïn bɛ puɔ̈l, lan ciɛɛŋ kɔc kuan dït wään thɛɛr. Ake generation dan tɛ̈ ɣer kën, ke dït acï cop, ku lueel jäl yïn ca ben wïc, lakin yen pɛ̈l bï la dï. Ë man mïthke, yen acï yen ja bɛ cäk, yen acɔl nɔm ŋoth dït, lan yen acï jal abï nɔm jal aŋoth, acïn mony tɛ̈ ɣer, mony cï la yök, mony awën cïn ke paan nɛn run, cïn e nyääŋ piny. Yen acï nɔm ja bɛ la ŋoth, ku le dhuk. Acï ja bɛ cɔl nɔm ŋoth dït. Ku acï ja bɛ paan wun ja bɛ cɔl, ku jɔ lueel yen ke man mïthkiɛ̈. Ku ee piɔ̈nden cie pan, ku jiël en yen. Ɛn acä wïc bï dɛk raan ye dhɔ̈l guɔ̈p, ku yen aköl acä bï bɛn a cɔl mɛnhdi. Aba ya cɔl nɔm ŋoth dït, lan yen acï wïc jal. Kë luɛl ɛn wɛ̈t kën, anɔŋ kɔc kɔ̈k, aba lu attach kekë kën bɛ̈i kuan riääk ëtɛ̈n en yen. So kan ë Canada, ë Australia, ë America, ë UK, wherever të rëër wok thïn, wok muɔny Jiëŋ. Cï bɛ̈n ku cï wok ke ciɛɛŋ aɣeer, dɔm ku yic. Yïn tik, ku rɛ̈ɛ̈rkë wok mony paandu wun mïthku, ku de ciɛɛŋ dïït kë ca yiëk en, you know, ba ka ja kɛ̈ɛ̈k. Dek rëër, dek rëër wek, ku caŋ ku jiël bï la thiëëk. Rëërdun aŋu rëër wek, or kë dïït ye looi le yen, ku cɔŋ tiŋ dɛ̈t bɛ̈n athiaak. Yïn adɛk special place le yen. Lanu wek aŋic cieŋ, ku ade kënë luɔi yen, or kë dïït e yök tënë yïn, hata cɔŋ bɛ̈n athiëk diɔ̈ɔ̈r thiäär cï bï la yök tënë yïn. Kul raan wok ye nik, wok thöŋ, ku kul raan de nɔm tënë luɔi ke ke. Yen moc ya, e the same thing. Yïn tik, ŋic yïn monydu cieŋ, ku jiël bï la thiëëk, e la dhuk le yïn, because anɔŋ kënë luɔi miss tënë yïn. Këpiɛth. Ku na ye luɔi mashakil, luɔi mashakil ba ya cop, ku ba ku looi luŋ nun aköl. Na la nhiäk, ka la dhuk, ku ba ku rɛ̈ɛ̈rkë, ku cop, ku bɛn ku luui mashakil. Na le la jäl, e jäl for good. Ku na cï jäl for good, yïn bï jäl lök athïn, bïn ke kɔc paandu wään kɔ̈k, kɔc wään ë luk luk, lan kɔc bɛ̈n kën, e luk en yeke tɛ̈k week, bï lɛ̈k week ŋɛk, yïn cï wäc tënë të la, ŋɛk cieŋ paandu ëlä, aa kek bas e bï wɔ bï luɔi guiding, wek gak rɛ̈ɛ̈rkë ëlä, ku kɔ̈k baai ke kuöt nyïn cï ŋɔ̈k, lakin ciɛɛŋ këdun, e wek abï lök rëër, wek abï, wek kɔc wën cï kɛ̈ɛ̈k. Kɔc wën bɛ̈n bïk luɔ̈kkun bɛ looi, kek aya victim, you know. Moc abï ja jäl for good. Ku lakë le thiëëk. Të le en thiëëk ku le yök, tiŋ nɛn de kën, yen a liŋ le yen. Tiŋ nɛn ye kɔl nɔm, tiŋ nɛn ye nyuɔ̈th nhiëër, tiŋ, you know, abï jal tiŋ nyan bï bɛ̈n kën. Abï bɛ̈n ka ŋic mony kënë mony ca kuöc cieŋ. Abï ja bɛ̈n ka cie raan bɛ̈n wïc agɔ̈th, you know, abï ja bɛ̈n ke ye raan everything, you know, abï ja lui act kë wään ë ke looi, lan acï ke lɛ̈k en ëbën. Yeah, cï lɛ̈k en yɛn tiŋ kën. Ë ya looi ëlä, ë ya looi ëlä, ku thiëc yï ŋɛk ka ke luŋ la luk wään. Nyïïr piny aköl ë telephone en ye raan yup, ku lɔ thiëc raan kɔc awën. Eeŋö në yïn dï, ka tëët yïn. Të le en bɛ̈n, e bï luui kɔ̈k different, ke cï kek looi, yïn nyan awën cï monydu luɔi drive away. Na lë kï jɔl athïn, bïn ke kɔc paandu, kɔc wään yï yɔ̈ɔ̈k lë yïn, tik acie nɔm thɔ̈ɔ̈ŋ kekë moc, or kɔc wään moc yɔ̈ɔ̈k, tik moc ade kë kɔ̈k yen nɔm kɔl, yen ke tik kɔl nɔm, wek cäŋ ke paannun, wët mïthkun, baai athöŋ, kek aye ka ja yiëk yïn nɔm. Na ye la röm wek raan, yïn raan ja yiëk attitude, na tïŋ, yani yïn raan ja tïŋ ba ke yï cï raan maan, en yen. Ku yïn, yïn rɛc paandu. Ku na la jɔ kɔc wään luɔ̈kkun aluk, ba tik ja, ba ka ja kɔn ke tïŋ ke cath ke family, ke yïn ja cath, ke yï cï ŋeeny, yïn jɔl a wïc muckila. Ë mony thöc yïn, ba monydu thöc aye. Ku ë mony na tɛk, wën cï mustahil looi wään, nhiɛɛr wek ke röt. Moc acï dɔk ku lueel ka cie nyan de piɔ̈u, ku acie nyan piŋ wël ë kɔcken, ku akïn gam. Yïn tik yïn cï dɔk ku lueel mony kën, acie mony de kony, ku ke kuar rac, ku akënë piŋ. Ku acï lueel nyin lɛ thiaak kënë yen kɔc rac, ku ŋö bën, ku akënë piŋ. Mustahil acäk looi bäk aa tik kek mony. Na la jakï bɛ̈n ku jakï rëër, ku we jɔ paannun rac, na la de kɔc wën jak kat bïk bɛ̈n, bïk we bɛ tɛ̈k wël ku le rɛ̈ɛ̈r ke mïthkun yiic, kek aa kɔc aa kek jal adɔ̈m ater. You know, aye lueel ŋɛk acï paandiɛ̈ rac, raan rɛ̈ɛ̈r baai paande bï paandu jal arac. En yen. Ɛn tï Matthew, ɛn acie kën wïc advice raan cï paandu rac. Raan cï pande riääk, yen ye raan cï pande rac, wa so kan bï a mony de cï, mony cï pande rac, wala tiŋ cï pande rac. Eh? Aca, I don't like bï raan cï pande riääk zat bï a close kekë monydiɛ̈. Ku yɛn aca nhiaar zatu ba a close kekë tiŋ cï pande riääk. Lanu yen wëlkɛn dïk kɔ̈k, wëlkɛn ke jal a lɛ̈k ɛn, yïn cieŋ pandu lë, cieŋ pandu lë. Tënë yen ke looi, eŋun kën en pande cieŋ? En yen. Is something wok diäär ba ya määth, wek tiiŋ bï na nyiɛɛi faida tënë yen, ee määth kekë tiŋ cieŋ paande, tiŋ ŋic ee moc e looi ëdï. Ku na ye tiŋ cï paande ja rac, freedom. Anɔŋ diäär kɔ̈k yïn ë luel, ɛn abï paandiɛ̈ rac, acan bï yïn a, ba ya single mom, ba child tax, you know, benefit, or duɔl kɔ̈k ke cäk dï, lakin na ye panan Canada tën ke cɔl ke child tax benefit, you know, lak bï yïn a yiëk wëu meth, ku child support abï ya la nyaai tën moc. Moc abï ja luui ku ë wëu ja bɛ yiëk yïn. Wëu kɔ̈k aba ke cam ke yï cï piɔ̈u mit, mïth abï dït. En yen. Yïn moc ya, you are fighting, bï nu yïn tik aye wëu looi, awïc ba tik ba nɔ̈k, bï thou acan ba mïth ba ke looi. En yen. Kë thïn kënë en yen. En ë story dun wën cä lueel, lanu të cïn tik, të cïn e ŋic cieŋ. Ku jël, bï de bï jäl, ke de mony nɛn dɛ̈t cï la ye yök ke tɛ̈ɛ̈r ɣer. Cie rac nɔm. Ku dek ciɛɛŋ dïk cïn e ŋic cieŋ, ke la dhuk. Ku na cɛn gïtha tiŋ ë wën cï jäl, tiŋ dït cï dhiɔp, cï jäl, ku na wën cï la yök, kënë jël en ë kalam farik, acï bɛ la dhuk, ku en ye monyde cïn ë bɛ cäk, ku ye monyde cɔl nɔm ŋoth dït, cï nɔm jäl aŋoth, ku en acïn ë lɛ̈k wɛ̈t wun, të cïn ë kuöc cieŋ en ë man mïthkiɛ̈, ka bï la tem wei. Ku na ca ŋic cieŋ, ka bï la dhuk en yen. Ke wok ya jama, one another, yoku röt ŋic cieŋ, cieŋ ëbɛ̈n tharafin, ku miɛt piɔ̈u ë la jäl yiëc. Yïn moc ku ŋic tiŋdu cieŋ, ku de kënë la yök aɣeer kärac, këdɛn de rɛc enɔm ë yök, ka wär yïn, ka bï la dhuk cök. Yïn tik, ku de kë dïk ye looi le monydu, ku ye yök ŋɛk acï thiëëk, ŋɛk acï thiëëk, ku ye yök yïn rɛc awën kën, ka la thiëëk, ka bï la dhuk. En yen, en kënë lueel ciɛɛŋ en ye ka röt tak. Ku acïn raan ë tak ke kërac, raan ë tak ke këpiɛth. En yen, cï raan paande rac, ku ya pïïr acïk le kɔc kɔ̈k ë ke tïŋ ke cieŋ paan nin. Yen ë ke kɔc ë ke tïŋ ke cieŋ paan nin, aa struggle pïïrden ya, to reach, të bï jäŋ bïk looi rec, en yen. Trust ë mahim, bï ka röt aa luöi trust, en yen. Na cï raan ë lɛ̈k wët, ku lueel en yen kën, acä wïc ba jam thïn mën, ke luöi trust. Piŋ. I did put a little story ë page Muɔnyjäŋ the other day, can bäk kueen. En yen. I hope cäk kueen ku cäk deet yic. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cie kuën, cie kɔ̈ŋ deet yic, aye kueen bas ku bäkë, ku de raan dɛ̈t ye deet yic. Meaning that story ca gɔ̈t kën, ë raan cï tik thiaak ku acï rëër more than 60 years, aa kɔc ɣer käkä, kɔc ɣer aa kɔ̈k nhiëër ku ka cieŋ, pa bɛ̈i ken acï ke rac. Ku ayeku lueel mën, wok, kɔc ɣer aa kɔc kɛn ë bɛ̈i ke riääk, ade kɔc ɣer kɔ̈k, nïm ɣer rac ke ke miit bɛ̈i ken yic, ku ka röör ken thek kek diäär kɔc ɣer, cï mën, dï mär kuan dït wan tɔ̈ baai. Ku ade kɔc kɔ̈k jildan kënë, ë ku kë yök ca machine, cï kɔ̈k wei thɛɛr, ade kawaja de raan röt panden bï thiaak, cï mën wok. Ku ade kɔc kɔ̈k cï a moving out, ke ke young, cï raan a 18 yic, go a moving out, ba la rëër aɣeer, kek acuk ke bï dɔm mën kek a kawajat mäth wook, ku na lë cï kek röör ken moc ye looi, moc ye looi lë, ken kɛɛc wok thïn. Lakin kawajat, kawajat të fi church, bä rɔt mäth wok kawaja dït ëtɛ̈t. Kawaja ŋic ciɛɛŋ baai, ee yï wɛ̈ɛ̈t cï mën moor të pan Muɔnyjäŋ, ee yï wɛ̈ɛ̈t cï mën tiiŋ dït të pan Muɔnyjäŋ. Ka wok ya jama, let live friendship, ee wok amääth ayï kalam, pälku. Ku na cï mɛnhku yï lɛ̈k wɛ̈t ku lueel ya jama, bï lɛ̈k yïn nyankäi, baai ka thöŋ ëbën. En yen, të cïn a complain ku lɛ̈k yïn baai ka thöŋ, ke piŋ. Na ja bɛ̈n le yïn, ku jɔ lɛ̈k ɛn en yïn, ba ja bɛ̈n le ya, ku lɛ̈k yɛn tim atiëp. Yen ë monydiɛ̈ ya looi lë, monydiɛ̈ ya looi lë. Ku lɛ̈k yïn en yïn na yɛn ka looi lë. You know, mony kënë akuc wël, mony kën looi lë. Ku dɛk piɔ̈ndu. Ku yan arɛ̈ɛ̈r baai paandiɛ̈. Ku dɛk piɔ̈ndu, kë yï wɛ̈t yï jup piŋ. Even ca rɛ̈ɛ̈r baai paandiɛ̈, yɛn arɛ̈ɛ̈r atök, tiŋ rɛ̈ɛ̈r röt, ade diäär kɔ̈k cï bɛ̈i ken ke riääk, ke ye röör, ke cï röör cï ke yök. Tiŋ kën, ku lik wɛ̈t, ka ba piŋ. En yen, lan të jiɛɛm en, ku të nen ciɛth thïn, ku kë bï lueel, aba piŋ, en yen. Abï lɛ̈k yïn, yɛn ë tïŋ ke ya rɛ̈ɛ̈r tën kën. Ë rɛ̈ɛ̈r ke cie choice dhie. Ya rɛ̈ɛ̈r ke yen dhiën wïc bï määr. Moc acï a dɛk määu. Moc ë ya nɔ̈k awïc ba thou. Moc ayï lä, you know. Or moc acä nyääŋ piny, ku le rëër Junub Sudan, ku le thiëëk diäär kɛn kɔ̈k, ku yɛn a rɛ̈ɛ̈r tën kën. Yïn, yïn cï a single mom by no choice. Tiŋ kën, ku wëët yïn, yïn tiŋ cieŋ paandu, ka lë ba wɛ̈tde ba piŋ. Ee tiŋ cï moc cɔl police, tiŋ wïc bï a dɔm wëë mïth, tiŋ cï wïc bï piŋ wɛ̈t kɔc paande, ku lëk wɛ̈t ku dɛk piɔ̈ndu ka cï lë ba piŋ. Thep yïn raan ja dɔk, ŋɛk yïn piŋ wɛ̈tdiɛ̈, en yen yïn cieŋ paandu ba ya thöŋ ëbën, cïn paan piɛth. Acïn sweet house, luel kawaja, yïn ë paandu looi bï a sweet, yïn ë paandu looi bï a tïŋ ka kääc, paan ŋak ka kääc, en yen. Të lëk yïn raan wɛ̈t ku cï piŋ. Na lë nhiäk cï paande ja riääk, ku tïŋ yïn yï cath wok ë monydu, ku tïŋ yïn yï dhal wok ë monydu, ka yï yïn apïïr. Ku yï tïŋ ka cï ŋaal, ka tïŋ ka ler yic, ayï yïn attitude. Ëdë na jam dhatu, ka wïc bï thɔ̈ɔ̈r ke yïn. En yen. Eŋö, ku aye yï yɔ̈ɔ̈k ɣɔn ŋɛk rɛ̈ɛ̈r baai paan. Kɔc la bïk luɔk aluk kën, yïn ë awël ke ke tɛ̈k week, lakin ciɛɛŋ ë këdun. En yen. Ke yɛn an bï kɔ̈ɔ̈c, ku tën wëlkïn thii cän ka jam thïn kën, hope bäk kek a deet yic, or kuc kë la deet yic, ka cï ben a wɛ̈tdiɛ̈ kën kën, en yen. Acïn raan ca gɔ̈k rin, ku acïn raan ca luɔ̈i min, ku na de raan bï wëlkïn ca ke lueel, cï kek a luɔ̈i touch, ke yen pälkë piny le yɛn, na wïc ku buk ciɛɛŋda, ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ buk dhuök, we need buk muɔl friendship, ee yïn amääth aɣeer wek kɔc kɔ̈k. Jɔk ba ya friend wek monydu. Ku na ye kuën, ku të page Muɔnyjäŋ yic, ka nɛŋ history diɛ̈n thiin ca gɔ̈t awul mbäärë, ku aca lueel enjoy that story, a very interesting. En yen that is story. Kam tik kek moc, acï röt thiaak more than 60 years, ku kënë cïk luɔi bil ye trust, ku jɔl a nhiëër. En yen. That little history kën, kuɛnkë, ku bäk deet yic, ku piɛŋkë wëlkiɛ̈, ku bäk ke deet yic. En ë reason kan an history tui, kan an cuat thïn, you know? Ku bäk kueen, ku ja kën jam an ke thïn, jan ke jam. En yen. Trust ë muhim. You know, bäk röt a luɔi trust, bï tiŋ monyda a luɔi trust, bï moc tiŋda a luɔi trust. Instead bïn friend tɛ̈ ɣeer, en ë la luɔi trust, ba yen ë lɛ̈k asrarku, en yen. Asrar wël të cï ke ɣäth aɣeer, ku ben ke dhuök ɣöt, acie röt dhuök ɣöt ëbën. Yïn bï raan dɛ̈t ayök cï paande riääk, ku acï wïc bï a yen ë tök en ë luɔi ke en acï paande riääk, ka bï la ku le yï yiëk nɔm garbage, en yï cï tɛ̈ yï nɔm. Na lëk yïn cï paandu rac, ke wek cï paandu rac. Yïn moc ya, rin mony cï paande riääk fashil, ku le ya lac määth kekë yïn, ku ye jam kekë yïn, abï la yiëk nɔm garbage cï paande riääk, lan acï wïc bï a yen ë tök. En yen. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cï paan bɛ̈ɛ̈iken ke riääk, acie raan ëbën. De kɔc kɔ̈k cï paan raan riääk by no choice. En yen, ë lazim bï riääk because anɔŋ yï life du. Na ye mony lui violence, ë dek määu, ë yï nɔ̈k, ka ŋuɛ̈n ba mïthku ba ke looi ku rɛ̈ɛ̈r. No diäär kɔ̈k, acie bɛ̈ɛ̈i acïk kek rac. Even të yök en nïn ke yï ŋiɛc wɛ̈ɛ̈t, ku yï yɔ̈ɔ̈k acïn kë tɛ̈ ɣeer. Yɛn rɛ̈ɛ̈r kën, yɛn ɛn rɛ̈ɛ̈r, because acïn të rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn. Ku yɛn mën ɛn rot teet, ke ye tiŋ ë ŋɛk. Mɛ rɛ̈ɛ̈r wok mïthke. Ku acie lui mashakil. En yen, please, yïn nyankäi, especially wok diäär. Tik en ya baai, en yen. Moc asa të rëër en ke ye single. Ku rɛ̈ɛ̈r kekë mäthke, acie le ke paan ë ŋɛk. Lakin të cï en thiëëk, ku cï baai guöt piny, ë le ke paan ë ŋɛk. Yɛn ë la paan ë ŋɛk. Hita bï monydu cɔŋ të Africa, wala të monydu dï, yï dï kɔc dhiëë të geeu thiëëk, ku cï raan nɛ̈ɛ̈th tik pan Muɔnyjäŋ, ba cie cɔl ke paan ë tik, ba ye cɔl ke paan ë ŋɛk. En yen, lan cïn thiëëk, ke ba ye cɔl yïn. Wok diäär, wok aa gum, wok aa everything. Please, let's go, ciɛŋ wärkuandït. En yen. Na nɛŋ tiŋ dït muɔ̈t dït cï dhiɔp. In that story ca gɔ̈t couple days ago, this lady, she are taking advice from her grandma. Na nɛŋ tiŋ dït ë yök, tiŋ dït moor dït, or tiŋ dït ë yök, alë bïn këpiɛth nyaai tën yen. Tiŋ dït cï nhïm ɣer miit baai paande, be close to that lady. Take from her good advice, leave the bad one and take the good one. Be friend to your husband. You know, close your ear. Kënë Jäŋ lueel, lan wek Muɔnyjäŋ, ku cï la thïn, na ye raan tïŋ ke cath kekë monyde, wala raan tïŋ ke cath kekë tiiŋde, ke monydu zatu aye dhɔ̈l. Ke kɔc awën riëëc yen, ku le, hey, ee kënë tik guat piny, ee kënë tik guat piny, aye tik, who care? Yen ye guat piny, wala guat piny, ee monydu. Yen ye, jɔl a wek kɔc të Facebook yic, Do not, na ca raan tïŋ kekë monyde, kï yuk raan telephone, ku le monydu cie yïn bɛ̈n pɔ̈l ba cath yï tök. Ku ŋu wïc wɛ̈tdan cath atök? Is my husband, ku wo cath atök. Thep na ca jɔ cath atök, kï bï ŋu jal a looi wek yɛn? You know? Wek kɔc kɔ̈k, watch your language, yen yen akë jam adïk, ku ye raan wɛ̈t kɔn cath yic ye piɔ̈u before bïn a bɛ̈ɛ̈i bei. Aca lueel, cït ee hizar, lakin acï piŋ ë raan dɛ̈, acï la rac. Yen yen. Eŋö cïn bɛ̈n cath yï tök? Yen yen. Ku luel bɛ̈ɛ̈i ku ka riääk. Na de kɔc, they want to maintain their house in their own way. Eŋö cï we yök? Coffee what I'm doing, ku kë looi ba luɔ̈k coffee tënë kë piɛth. Yeah? Yen yen, na ye kë dik ëna looi ka thɔ̈ɔ̈ŋ, na ye kë rac ëna looi ka jur thööŋ. Ku na de kë dik dun dɛ̈t looi, ka ba thɔ̈ɔ̈ŋ kaman. Yen yen. Ke wek, please be careful, you know. Page dan Muɔnyjäŋ kë, ee page dan piöc wo röt wël, ee page dan wïc raan bï wok a jam. Bɛ̈ny acï jam corruption, acïn kë cie corruption, acan ba tiŋ raan dɛ̈t a yup ku ye yɔ̈ɔ̈k lë rɛ̈ɛ̈r baai wek monydu, my corruption. Ba tiŋ raan dɛ̈t a yup ku thiëc monydu cie yïn bɛ̈n pɔ̈l ba cath yï tök, my corruption. Eŋö wïc? Yen yen, yen yen, yen yen, yen yen. Ee raan, yen cï ja thiëëk, ku yen tiŋ nɛn dït acï thou. Ku acï meth cï nyääŋ piny le yen, de nöm nya. Ku jɔ nya lök thiaak, acan bï mɛnh nɛn awën cï döŋ piny, bï lök muk. Aa kɔc pan Muɔnyjäŋ taban. A jɔkï bɛ̈n, jɔkï rëër, ke tik acï bɛ̈n la thïn, ku cïn ke nöm wël nyin thiin awën cï tiɛŋ muɔcde nyääŋ piny. Ku wään en cïn ke mony dït kën cïn ë gam, raan kën acï rëër for long, akï lac lök thiëëk, mën thou tiɛŋde, aye lueel të thiëëk en, ke tiŋ bï thiaak abï mɛnhde kuöc bɛ̈i ciëëŋ. Na wën, ke cï luk, ku jɔ gam. Yen, nyan ë käi wën cï jäl a thiaak kën, acï rɔt riɛɛt piny kekë luɔthke, meth ke bï bɛ̈n ŋic muk. Ke yen yïn nhiaar, ku na nhiaar yïn ke mɛnhdu, ke mɛnhdiɛ̈ ya. Acï ja bɛ̈n rëër baai kekë yen. Abï la thïn ku jɔ nöm wël meth. Moc aye cɔl ŋic tiiŋde, kuc nyanɛn thiin awën cï tiɛŋde nyääŋ piny, cï Nhialic ë guɔ bɛ̈n ku nyiɛɛi. Ee tïŋ adïk, ku acï tïŋ. Na ye wën, ke yen acï ja dhiëth, ke dɛk mïth ya. Nyande ee ric, ee wär ric nyan kën. Aye thoŋ Muɔnyjäŋ lueel, ric aye dhiëëth ë ruöön, ku ala ruöön, na cɔŋ run adiäk, ka lueel ka riëëc. Yen, nyin kën adït, nyin cɔl Acol, adït, Acol thii run kadiäk. Kek acï ja rëër, Acol lit en ee lui, ku Acol thii acie lui. Na wën, yom tök, miɔɔr yath acï nɔ̈k baai. Awën cï miɔɔr jal nɔ̈k, ka rïŋ acï jat thaal. Wun arɛ̈ɛ̈r kekë kɔcken riëëc yen, ku yen nyïïr thii kɔ̈k arɛ̈ɛ̈r man. Acï jal a thïn, ku cïn ke rïŋ, cïn ke yuɔɔm, bï kɔ̈k bɛ̈i. Hey, nyan Akɔl Marial, my younger sister, how are you? Yen acï jal a thïn, ku jɔ rïŋ, cïn ke yuɔɔm, yen jɔ yiëk nyin thiin cɔl Acol. Acol awën abaar cï man thou. Ku cïn ke rïŋ acï jal yiëk nyande. Acol awën abaar acï jal a thïn, ku cïn ke yuɔɔm kuany. Yen adek aparapɔl, rïny thii cï rɔt jɔt baai abak. Ku yen acï lɛ̈k yen pan kën ke dek nyïïr. Ke yen ajɔ bɛ̈n, ku bï bɛ̈n tïŋ nya. Na le bɛ̈n, ke bɔ̈ ku kɛ̈ɛ̈c, I miss you too, nyan Akɔl Marial, sweetheart. Yen acï jäl a thïn, ku jɔ këdäŋ looi. Jɔ riŋ, awën cï bɛ̈ɛ̈i bei yuɔm kɔ̈u, ku yuɔm en jɔ yiëk Acol, Acol dït. Yen moc acï ja bɛ̈n, ee mony cï wïc tik. Yen acï lɛ̈k en baai de kë nyïïr. Ku nyan cɔl Acol adek piɔ̈u ke raan en yɔŋ tiiŋ wun. Yen moc acï ja bɛ̈n, ku jɔ thiaan dom yiic. Acol acï ja yiëk yuɔm, yuɔm cïn kɔ̈u riŋ. Na wun le tïŋ, go cïn ke yuɔm pïïr ë dom yic, ë rap yic, ka cï piɔ̈u riääk. Yuɔm kën acï athiëŋ awën wïc tik cï la ku le ku yup nɔm. Ee riɛm en la luac ë yenɔm. Go la thïn ku cïn ke yuɔm nɛɛnë, ku jiël kekë yen. Acol cï ja bɛ lök rëër, yen acï këdäŋ piŋ ke raan käŋ apɛi ë rap yic. Go ja lök la. Na le, ee riɛm ënë ye yök, ku yuɔm akïn yök. Go yuɔm wïc, na wën kïn yök, go jäl. Ku dhuk baai. Mony kën acɔl Deŋ. Deŋ acï jäl la ku jɔl arëër. Awën cï nɔm jat dem, ke jɔl a lɔ̈ɔ̈r, lɔ̈ɔ̈r adiɛɛr, jɔ Acol ayök lɔ̈ɔ̈r, go ja thiëc rin, go rin ke ja lueel. Go le yen, ka wïc ba yï thiaak. Yen acï ja ŋic, wëlken acïk ja thäp thok, ku jɔ bɛ̈n jɔ Acol jɔ thiaak. Awën cï Acol ja thiaak cï ja ɣäth baai. Piäär atɔ̈ yenɔm. Piäär wän cï Acol acur nɔm yuɔm. Yen yuɔm acï la ku tɛ̈ɛ̈u. Acol acï ja thiaak ku jɔ bɛ̈ɛ̈i baai. Acol acï ja rëër baai na ye bat pɛi. Ke jɔ luel gal Acol tiɛŋdiɛ̈, ɛn aköl acä wïc ku ba thal, ku acä wïc ku dɛ kë loi. Ajäl a thïn ku jɔ miɔɔr, jɔ nɔ̈k. Ku jɔ paan wun, nyïïr wun acï ke ja cɔɔl, yen acï ja lɛ̈k tiɛŋde, yïn aköl, yïn acï thät. Amiɔɔr ja bɛ̈ɛ̈i bei, ku cïn ke miɔɔr nɛ̈k. Miɔɔr awën cï nɔ̈k kën, acï nyïïr wun, ku nyïïr kën acï ke jal a cɔɔl, bï aa kek bï riŋ bï thal. Tiŋde cï jal yiëk miëth ke rɛ̈ɛ̈r. Acol acï ja cam. Na ɣɔn thëëi, jɔkï la ɣöt bï ke tɔc, ke jɔ yuɔm bɛ̈ɛ̈i bei. Before ben yuɔm bɛ̈ɛ̈i bei, acï Acol ja thiëëc, yïn mony baai, ee kän ca tak aköl, kë nɛ̈k yïn miɔɔr, ku lɔ kɔc bɛ̈ɛ̈i bïk bï thal, ku pɛ̈n ya that. Go lueel ka ba ja lɛ̈k yïn. Jal a thïn jɔ yuɔm bɛ̈ɛ̈i bei, ku jɔ mac, jɔ kooth, ku jɔ le yuɔm kën ca ŋic. Go Acol go yuɔm go ŋic. Go le yuɔm kën, piäär tɔ̈ ya nɔm kën, ca tïŋ, go le ka ca tïŋ. Go le piäär tɔ̈ ya nɔm kën, ke wän cur yïn anɔm. Wän cï tiŋ wur yiëk riŋ, cïn yiëk yuɔm, go piɔ̈u riääk, ku cïn ke yuɔm piɛɛr ë dom nïm. Ee yɛn cï biök nɔm, go lueel en Acol, malec, mony paandiɛ̈. Ka cä ŋic, wä dek ë raan bä la biök nɔm, ku yɛn acï bä lök la, ku ye riɛm ëna yök, ku yuɔm akë yök, ku raan akë yök. Go lueel ke yen akï cän ja bɛ thiaak. Lan yen ca yök, yïn yïn kuc cieŋ ë tiiŋ wuur. Yen Acol acï ja bɛ rëër, en yen. History kën, meaning de, yïn raan, yïn nya, të cïn raan nhiaar, ku de këdɛn yök ke cath kekë yen, de garbage dɛn tɔ̈ kekë yen, yök ke të mïth thiäär, ku aca gam, gam kekë mïthkɛn awën. Nhiaar mɛnh ë monydu, cï min mɛnh yänydu. Nhiaar mɛnh nyan kuc, cï min yänydu. Lan ë kën ë Nhialic en a nyiɛɛi man. Ku bï lök thiaak en ë mony kën, ku ba nyinde kuɔ̈c bɛ cieŋ. Ku na yï cï mɛnhde, tënë cïn mony kën cïn e nhiaar, nhiaar kekë mɛnhde, ku ŋiëc mɛnhde ŋiëc cieŋ. Lanë meth, meth ë malaika, meth acïn kë ŋic. Ku na kuɔ̈c meth cieŋ, ka cïn nhiër tɔ̈ kekë yïn. Ke yen en historia col kakën, wek kɔc bäk ke cï gääu, abäk jal a yök. En history kën. De thiin det koor apɛi, aba ɣäth thïn. En yen. Kënë wën ka ye kënë tik. Wek kɔc kuan ë dhië. Wä mäthkië. Dhië na cï rinken gɔ̈k, ke ke yïk amin face. Be ready. Tim Atiep, she's back. Le ke wek. Yen ë muc. Pan Muɔnyjäŋ. Hi, Cany Ruc. I hope yïn apiɛl gup. Yïn ba yï cï gääu. Music aca luɔi play. Maboŋ Tuic Mayardit. History acol. Aca kueen, aba jal a yök. Yen, muc acï nya ja rac nɔm. Pan Muɔnyjäŋ. Na wën, ke liac nya. Wën cï nya ja liac, ka nya cï jal a panin, pan yï muc. Ku lueel yɛn an cï muny kënë ca liac. Go lueel ei, le ke lueth ka kɛn liac. Acï jai en ë muc, en ë wët cïn nya liac. Nya aye lok acïn muny dɛ̈t ŋiɛc. Muc aye lueel, ka cï nya cï ŋic, cï nya cï jai. Nya acï kɔcken ja bɛ̈n la nyaai, ke lueel rɔ yen, akuc muny cie liac. Nya acï kɔcken ja bɛ̈n la gam, bï jal a yiëk muny dɛ̈t. Muny awën cï nya rac, cï nya cï rac, ku jiɛɛi, ba dhɛl gam ënë, ku lueel yɛn ka cä thiak. Yen acï nya cï rɛɛc, ku acï nya cï jai. Nya cï jal a ku gɛm kɔcken, ka liac. Le ku le meth dhiëëth ke ye dhɔ̈k. Cï muny kën acï ja bɛ lök rëër, na wën ka jɔ thiëëk. E kuat tiŋ nɛn e thiaak, a nyïïr ke ke dhiëëth. Cï tiŋ dït, tiŋ awën cï ja lök thiaak, cï tiŋ kën nyan wän cï liac cök. Cï nyïïr ka dhïc dhiëëth, go dhuk lɔ̈ɔ̈r. Ben a thiëëk, go bɛ̈n bɛ̈n, ku e nyïïr ke dhiëëth keek. Adek diäär ka dhïc, ku ka nyïïr ëbën ke cïk dhiëëth. Nyïïr acï ke ja guɔ dït, nyïïr dhuŋ apɛi kek acï ke dhiëëth. Nyïïr acï ke thiaak, yen acïn nɔm mɛnh muc. Mɛnh wän cï jai, en ee mɛnh töŋ cï Nhialic yiëk en ke en muc. Go jai ku lueel ka cï en liac man. Go nya la gam. A nyïïr ëbën ke cï ke ja dhiëëth. Na ye yom tök, ka jɔ jäl. Jɔ la wut, ala mïth ɣɔ̈k, aɣeth ke wut, ku jɔl a daau. Na jɔ ɣet dhilic yen acï dhiɔp, ɣɔ̈k aye ja bar, ke mɛnh weŋ akäl jɔ kat. Mɛnh wän en cïn jai, cïn nya liaac ku lueel gal ke cïn liaac ë, en jɔ la röm kekë yen. Yen acï ja dhiɔp, kën akɛt acie mɛnh weŋ ë dööt. Meth wän en cïn jai kën, cï a mony dït riëny thii, awïc bï ja thiëëk, jɔ röm kekë yen. Go ja tïŋ, ke mɛnh weŋ kat, ku ka cï mony dït kën acie wuɔ̈r. Go ja la, ku cïn ke mɛnh weŋ, le ku dɔm, ku le bɛ̈ɛ̈i. Ku jɔl e wädït, le bï ja kat kekë mïth ɣɔ̈k, ku jɔl a ɣɔ̈k yï tök, na mïth ku cïk adï. Kën acï ben a lon rön mony dït, ke lon riëny thii. Go le mɛnhdiɛ̈, le ka nyïïr ke cä ke dhiëëth, ku acï ke thiaak, kuan cï nɔm dhɔ̈k. Go jal lueel yen wädït, yïn ba ja ruac. Acï ja ruac, awën cï ja ruac wut, ku jɔ wïc bï ja jäl. Go ja thiëëc, mony dït acï piɔ̈u miɛt, këdï cï meth luɔ̈i yen. Ku ka cï ŋic, ŋuɔ̈t ë mɛnh wän cïn nya liaac ku jiɛɛi, ku lueel ka cie yen liaac nya. Acï ja thiëëc, mɛnhdiɛ̈, yïn ŋa? Yen acï rin ke ja teet, Na le rin ke teet ke muny wään. Yen cï la yiëk nyan wään cï liaac, aŋic rin ke. Go jal e ku moor, yen ŋa? Go man ja teer rin. Go ya dhiëëu en, dhiëëu en. Go lel, wädït, eeŋö në dhuur? Go le, kë dhuur ka cï ŋic. Ku yïn Jola, monydït cï jal lok rëër, nin aa ɣɔn nhiäk, ke jɔ lok bɛ̈n pan wään en cï en ke nya rɛɛc ku gɛm nya. Kɔc kuc Nhialic, aye le Nhialic awën dɔl, ku Nhialic en ater en ye thɔ̈r. Acï nya rac, ku jiɛɛi nya. Ku lueel ka bï jal lök dhiëth mïthken kɔ̈k, ken ka cïn ke jal lök adhiëth ke nyïïr. Yen acï jal bɛ̈n la ku jɔ la luk yic, ku le yen ka wïc mɛnhde, ke yen acï nya liaac, ku jiɛɛi. Ku yen a nyïïr ke cï ke dhiëëth, ku yen ëmën kën awïc dhɔ̈k, dhɔ̈k nɛn kën, ku bï nyaai. Ka ja cï jal la luk yic. Wën cï ka la luk yic, man meth, wok diäär ban marat wok piɛth athup. Wok diäär wok cie muk atɛr riic. Na ca raan kɔn nhiaar, ku cɔŋ yï luöi kë cï rɛc cït ŋö, ke yïn yï piɛth dhuök ciëën. Ee yen acï moc cï luöi dhäl, ku wën ben en ŋöŋ nyinde tïŋ, go la luk yic aya. Yen monydït cï jal la luk yic, ku jɔ lueel yen ka wïc meth. Mɛnh kën ka wïc bï waar. Acɔŋ bɛ lueel ka waar weŋ buɔt ka wɛɛr, ku bï nyaai. Raan wään ë muk meth, ee le ke mɛnhdiɛ̈. Meth ee wun wään muk en, en aŋic. Luk acï ja bɔ̈c, luk acï ja bɔ̈c. Awën le man meth le tïŋ, go lɛ̈k mɛnhde, wuur kën ke wuur bï be dhiëth ke yï rɛ̈ɛ̈r tënë yen. Ku wuur kën en ee wuur dhiëth yïn. Na ya tuet, ke yïn de guöp rimke. Kuat kë tɛ̈ ye guöp, atɛ̈ kek yïn. Ke yïn mɛnhdiɛ̈, tɔŋdu cï wuur cïn jai yïn. Acï Nhialic, acï luk, en ka cïn ke lök dhiëëth, ke ye nyïïr, ku yïn töŋ kën, yïn ë mɛnh moc. Yen luk acï ja bɛ tem, mɔny Jiëŋ kakë, na ye mïthkuan aɣeer tën ka jai wun, ku le liny cä ŋic, ke wä wän muk ɛn kën en ŋiɛc. Yen monydït cï ja bɛ la thïn, meth cï ja bɛ waar, ku jɔ jäl kek yen. Cï ja ɣäth maldɛn yic, ku jɔ jäl. History kën, kënë nyuɔ̈th wok thïn. Aye nyuɔ̈th wok, mɛnh thoŋ awën kën, wän cï jai kën, tɛk en ë mɛnh cï Nhialic cï yiëk en. Aye Nhialic lueel na ca woi lok kë jö raan bɛ̈ɛ̈r nyin. Yen ë nyin kën, yen nhiër en cïn ë nhiaar, ku nhiër wän cïn ë nhiaar, en acï guɔ bɛ̈ɛ̈k wel, ke këde dhël en ë gup. Ku en ka cï Nhialic tɔŋde bɛ la thɔ̈r. Dhël kɔ̈k cïn ë bɛ cɔl ke nyïïr, ke dhiëëth, ku cï dhiëth dhɔ̈k. Ku ë mɛnh wän cïn jai, en cï a mɛnh moc ëtök. Ka wok diäär wok piɔ̈ɔ̈th athup, en acï tik bɛ̈n bɛ la thïn, ku lek mɛnhde juëc jai wuur. Lan wok diäär, wok kɔc, na ca raan nhiaar, ke yïn raan nhiaar piɔ̈u ëbën. En ë history diën kën, abäk ja bɛ̈n mat keke history tui, abï raan këde jal acääth yic, yï riëny thii, ku yïn nya, especially riëny thii, kɔc nyïïr rac, ku jiɛi ke keek. Ee looi ku ŋic, yom min al ayam, tɛk en ë mɛnh wën cïn man rɛɛc kën ku luel ke lueth ka kën, ka cie yïn ë liac yen, en ë mɛnh thoŋ cï Nhialic cï yiëk yï. Yakë ya piŋ Muɔnyjäŋ, acïn raan abɛ tïŋ. I hope yakë ya piŋ. I hope cä boring too. En yen, en ë history, en ca ja yiëk wek. History dɛ̈t ë diäk, en ba mat thïn. Okay, thank you, brother Lual. History dɛ̈t ba mat thïn. Ee raan, en cï thiëëk ya. Ku dhiëëth. Tïŋ tueŋ acï nyïïr ka dhïc acï ke dhiëëth. Go luel ke tik en cie dhiëth ë dhɔ̈k. Aban dhuk ben a thiëëk. Le ku cien ke tiŋ de tëtɛ̈ni, ben thiaak. Go ben ku dhiëëth nyïïr ka reu. Go luel gal yen, ke bï ja wïc nyan ë dhiëth dhäk. Na wën, jɔ keny pan mäthde, ke la ku yök mäthde, ke nyan ë kën acï moc acï pɔ̈l, ku acath ke dhäk ka reu. Go luel, ë, tiŋ dhiëth dhäk kën, gal kën bï ja thiaak. Ajal athun jɔ tiŋ kën jɔ thiaak ke dhäk kɛn ka reu, ku jɔn ke diäär kɛn awën rɛ̈ɛ̈r baai kɔ̈k jɔ ke bɛ luɔi istimar keek, jɔ ke kuɔc bɛ cieŋ, ku bɛ̈i ken acï ke looi ke ke wat ke kɔ̈ɔ̈th kadiäk. Na wën, ke yen tiŋ nɛn kënë acï ja bɛ̈n ku liɛɛc, na le liɛɛc ke ye luɔi ke dhɔ̈k. Ku yen ka kɔ̈k pan Mɔnyjäŋ acie kɔ̈k, ka ɣäth pan akïm, abï meth tïŋ ë dhɔ̈k ke nya. Tiŋ tui cï rɔt ja looi ke raan liɛc dhäk. Acïn kënë bɛ looi kalas. Wek aca ke muɔ̈th kackiɛ̈, ayï raan bɔ̈ ka cï gääu, ɛn daai week, wek aca ke lor ë piɔ̈u ëbën, ku ya ŋɔ̈th ë piɔ̈u lam piɔl we gup, ë mïth ɛn can we luɔi mïth thu. Aya nhiaar ë ŋɔ̈th ë piɔ̈u lam piɔl we gup, ku ya lam piɔl gup ya. History kiɛ̈ abä ke jal a yök të bï yïn cï gääu. Yen acï jal a thïn a yom tök tiŋ kënë acï ja tuŋ ja miët wei. Yen ë tiŋ dhiëth dhäk, ku yen ë nyɛi liɛc yen ë cï ŋic. A yom tök, ke jɔ kɛ̈ɛ̈k ke wun mïthke, mony nɛn dït kën go ja cuɔp aɣeer. Yen acï mɔ̈u adek. Tënë cïn a thuëc thïn wët. Acï mɔ̈u cï dek, ka cï wiɛɛt. Na jɔl ëbɛ̈n go tik, go ja cuɔp wei baai. Go la pan ë tiŋ nïm rec nin. Go tiŋ nïm rec nin, go bap, go ŋaany, ku thiöök ye nyin. Ku luel dhuk pan ë tiŋ nun. Yen kë le cï piɔ̈u mit acï bɛ lök thiëk cök. Go ja jäl, le pan ë tiŋ nɛn dït. A wën le pan ë tiŋ nɛn dït, ka la ka cï wiɛɛt. Go tiŋ nɛn dït bap ŋaany. Ku cɔl ka la wët, akïn cop. Ku yen wän acï puɔ̈l, ka cie bɛn thiëëc, wët cïn nyïïr ka dhïc dhiëëth. Yen adek en diäär cï ke thiaak ë cök. Yen acï jal nïn ɣööt en wën la ku jɔl a nïn en yen, en mony dït kën. Jal a nïn wën de. Na wën a nhiäk cï muɔ̈nde ja jäl, yen nɔm ka jɔ jäl. Jɔ dhuk pan ë tiŋ nɛn thiin. Yen tiŋ dït kën acï jal lök rëër. Na ye baat caar wu nuth, ke yök röt ka tuany. Go jal a pan akïm. Go diktor jal a looi ka liɛc. Ka naŋ pɛ̈i, naŋ usbua kar tem. Go mïthke ja cɔɔl, ku jɔ lɛ̈k mïthke, ku lueel, "Calkë wuur." Yen amuk warga ye cin, ku jɔ mony nɛn dït kën jɔ lɔ bɛ̈n, jɔ nyuc thiriir thok. Jɔ lɛ̈k en, "Yïn wun mïth, yɛn an cï la pan akïm, ku kë cï diktor gɔ̈t kï kën, ba ja kueen." Go ja kueen, go yök ke liac, go lɛ̈k en lë, "El keek ba liac, ëlë yï liac dï?" Go lueel, "Gal ke yïn." Go lëk, "Acie mɛnhdiɛ̈." Go lëk, "Ke mɛnhdu." Jɔ lɛ̈k en, "Yom wän cï cïn wiɛɛt, cïn bɛ̈n cïn nïn baai, en ee yom en cän liec." Go jäl, ku lueel, "Yïn bɛ̈n nyin dɛ̈t ëbɛ̈n ë dhiëëth, ke cä wïc ba piŋ." Yen acï ja dhuk, jɔ dhuk pan ë tiŋ nɛn tui. Yen acï ja rëër, na wën, ke yen acï jal lic, ku dhɔ̈k en cïn lic. Ku tiŋ tui ë nyɛi liɛc yen. A wën ke jɔkï kac yic ëtök. A lekï pan akïm, acï tiŋ nɛn awën ë luel ka liac dhɔ̈k, acï ɣäth yen pan akïm tiŋ nɛn awën ë dhiëth dhäk. Nyin awën yök ke cï mony dɛ̈t puɔ̈l. Kënë pɛ̈l ë mony yen kekë mïth kaarou acï ŋic. Ku bï ku kɛp. Ɣɛ̈th acök thïn ke kïn acök lɔɔk, gal ke yen abï bɛ dhiëth dhäk. Tiŋ nɛn awën kën, en ë tiŋ nɛn dït. Acï liec, ku dhɔ̈k en cï liec. Acï Nhialic de, acï cuɔ̈ɔ̈t. Tadhip cï luɔ̈i yen. Wën jɛ kac yen awïc bï le yic atek. Moc acï jai, wër ɣɛ̈th en ë pan akïm. Ku ye tiŋ nɛn thiin awën, ë luel ka liac dhɔ̈k, en ɣɛ̈th pan akïm. Na lëk, ke tiŋdɛn dït la ku dhiëth, ku ë dhɔ̈k en dhiëth. Ku cï tiŋdɛn tui, le ku dhiëth nya. Awën ke diktor jɔ bɛ̈n bei, ku jɔ lɛ̈k en lë tiŋdu, lë ka cï dhiëth ë nya. Go lel no, lë ke lueth, lë ka ca kɛn ŋic tiŋ, lë tiŋ kën, ka cie kën dhiëth nyïïr, ke dhiëth dhak. Nyïïr, tiŋdɛn dït acï dhiëth dhɔ̈k. Nyan nɛn tök acï bɛ̈n ka kat bï ja bɛ lɛ̈k nyïïr man. Yen akïn tiŋde la tïŋ ya bï tïŋ ë mɛnh ŋɔ̈ny cï dhiëëth. Na bï baai, ke jɔ nyïïr ke ka dhïc bën ayök ke ke diër. Kek acï piɔ̈ɔ̈th miɛt, wët cï man en cïn dhɔ̈k, cïn ë dhiëëth. Go ke ja thiëc le lɔ̈ɔ̈r ŋö nak diëër. Ke ku lel panda, ke cï yï dɛk mɛnh moc. Go lel, ë? Le muɔr cï dhiëth dhɔ̈k, go lel, ë? Go kat. Le pan akïm. Ku ye tiŋ nɛn ë le lɛ̈k en yïn tiŋ ni, le ke lueel yen ka ŋiɛc wäden mɛnhdhï ke këdäŋ acɔl ë nyin ba dhiëëth. En a yɛn ë lueel gal ke cie mɛnhdhï. Le ke yen ke ca ja dhiëëth ke ye dhɔ̈k, yïn päl piny. Go tiŋ nɛn kën go päl piny lan yen ka nhiɛɛr. Jɔkë luny bï pan akïm. Cïn ke mɛnh nɛn awën dhɔ̈k, en a jɔkë de guat piny. Ku cï tiŋ tui, acath ka muk mɛnhde. Yen acï ja bï bɛ̈n baai, ku jɔ rëër. Tiŋ ŋuan en tiŋ num rec nien wën en cï moc kɔn apaande, ku le ku cop. Wën jɔ en tiŋ kënë piŋ. Yom nɛn wän cïn moc kënë cop. En acï Nhialic tiŋ kënë bï la luau, cuöt, abï yiëk mɛnh nɛn moc. Acï ja bï a lueel na ŋiɛc wän, ke dït akëc cop, ku tɛk dït ke yɛn acï Nhialic yiëk mɛnh moc kën. History kën, raan të cïn yï luöi kërac, ku ca luöi forgive ë piɔ̈u ëbën, Nhialic ë kɔ̈ɔ̈c kek yïn. Yen ë mana history kën. En yen, en yen, en yen, en yen. Ku yïn, tik, ë tök, en yen, ë yïn moc, na cie cï Nhialic lueel ka dhiëth ke ke dhäk, ka dhiëth ke ke dhäk. Na cï Nhialic lueel ka dhiëth ke ke nyïïr, ka dhiëth ke ke nyïïr, acie ya tik. Ku Diamond Wabuden Muɔnyjäŋ, aye lueel ke tik. Na ca ke dhiëth ke dhäk, ka lueel ke tiŋ dhiëth dhäk. Na ca ke dhiëth ke nyïïr, ka lueel ke tiŋ dhiëth nyïïr. Ku yen moc, ee nɔm määr wëde yen, ee yen, yen acï Nhialic cak, either yen cï Nhialic yiëk bät bën ke dhiëth ke nyïïr, or dhiëth ke ke dhäk. Lakin aye lueel ke tik, këdäŋ bën, ee këpiɛth wala kërac bën, especially kërac. Tënë Muɔnyjäŋ, aye lueel ke tik, en yen. Ka ban marat të cï raan yï luöi kërac, ku cak raan luöi forgive piɔ̈u bën, ku ŋic tïŋ. Cï tïŋ kë cï luöi yïn, ke yïn ee Nhialic cuöt. En kënë le forgiveness, ba raan luöi forgive piɔ̈u bën, aye Nhialic kɔ̈ɔ̈c kek yïn, ku en adek history diën al akhir kën. En yen history diën kën, tiŋ dït kën, acï moc cï kuɔc luöi abandon wët cïn ke dhiëth ke nyïïr, ku wën cïn monyde luöi forgive cï bɛ le ke wun mïthkië, acï lë ba cuɔp aɣeer, bï la nin aɣeer ë cärëc, ku lë bï la ku le la wïc ku deny enɔm ku thou, or adek det lë bï yen a yök cï mën këror lë bï kac, ku nɛ̈k en, en acïn ë bɛ cɔl ka bä ɣöt bï nin, ku en acï Nhialic cïn ë bɛ cuöt. En yen, en yen, en yen, en yen, en yen.